Nyob zoo na, txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv mus saib pob lawm pob na, saib pob lawm pob lawm na. Ib ob peb has lauj. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws na, hnub no yog hnub xiab ob ntawm peb lub zos lawv dhia pob lom zem thiab muaj coob leej kawg. Hnub no kuv yuav coj mej peb mus saib peb cov ntxhais tshiab tshiab nyob rau xyoo no na. Has kag no. Kwv has kwv. Yuav mus phỏng vấn peb cov ntxhais Hmoob, los yog nyab Hmoob nyob rau hauv peb lub zos no. Tus no mas tsis yog ib tug ntxhais na, seb zoo li cas. Cas siab, cas siab. Cas siab. Koj tau muaj tug hlub? Muaj lawm. Es koj tau muaj txiv tiag? Tsis tau muaj txiv. Ua li koj ces haj tseem zoo zoo hab. Es coob leej ntau tus na, nws muaj tus hlub na, tsis qhov nws tus xov tooj na. Leej twg nyiam raug no los ho saib peb vaj zaj video no hab ho tìm hiểu saib nws nyob qhov twg ho mus thab thab tus nws hab. Ua li mas, mas, tam sim no kuv yuav mus txug leej twg ne? Yog haus kub. Cas siab, cas siab muaj haus, cas siab, cas siab, cas siab. Lub no yog cas siab, no rau kub haus, muab haus bình thường, muab haus. Tau plag tua nkauj tsis txo nyas, koj tham pem hab no koj. Koj tham tsis no ne. No puab haus peb sij sib daj, tam sim no peb haus kub. Kub, kub cas siab. Los los. Nyob zoo na. Nyob zoo. Nyob zoo no, peb haus cas siab, cas siab mas muaj kub. Qhov no tsis yog, qhov no tsis yog kub na. Kub haus. Qab zoo li cas cov cas siab tab laj hauv txoj li. Ntshu paj lug xwb. Ntshu paj lug. Kuv muag xwb xwb es. Ua yog. Tes muaj lub loo los kuv. Lub loo no kuj cas siab. Los ces koj hab os. Los nkauj ob tug tag lawm. Lub tej no. Cov ntxhais rog xwb os, ntxhais rog na. Koj lam nyob twb hauv xwb. Koj txhob paub nrog koj cov phooj ywg txwv koj paub paub ua ke lawm. Koj tus txaj ne. Nej los haus cov tsav xwm ko lawm qab zoo li cas na? Zeb pob kub. Zeb pob kub. Zeb pob kub. Nyob zoo.